Tere tulemast Räpina Miikali kirikusse, mis on üks nendest suurtest Võrumaa kihelkonna kirikutest ja mis on väga seotud tegelikult omapärasel viisil hoopis Eesti tööstusliku arenguga, sest Räpinat iseloomustab ju meie kuulus paperivabrik, mis siia maani töötab ja mis oli omal ajal siis üks selliseid vanemaid tööstusettevõtteid Põhja-Euroopas. Ja see andis ka Räpinale selle hoo sisse, töölised hooned ehitati, inimesi tuli juurde ja siis kõigile neile oli ka tarvis see kirik, kuhu nad ära mahuksid ja sellepärast ka tõesti selline suur ja võimas pühakoda meil on. See, mida me siin praegu näeme, ei ole muidugi esimene kirik, noh nii vist algavad meie lood peaaegu kõikjal, et on olnud ka varem. Praegu meil on teada olevalt vähemasti 1627-30. Aasta paik on olnud siin väike puust pühakoda, mis on hävis. Siis on veel üks puust pühakoda olnud. Ja mõlemate nende lood on sarnased, vananevad, määnduvad, hävivad ja siis 1785 ehitati see pühakoda, mida me siis praegu näeme ja mida siis kogudus on nüüd juba kaugelt rohkem kui 200 aastat kasutanud. Kui inimene tuleb siia kirikusse, siis nii nagu ikka näeb ta kõigepealt altarit, kui kõige olulisemat paika kirikus. Ja altar on tõesti ka meil väärmiselt huvitav. Ta on selline suurejooneline ja vägev. Nii et kui kunstiajaloolased on asja uurinud, siis ta on just selline omapärane miks kusagil barokkiaja lõpust ja klassitsismi algusest. Et mõned asjad on just kui ebaloogilised, aga väga hästi sobivad kokku. Vahel juhtub nii, isegi inimese elus võib niimoodi juhtuda. Ja kirikuga samuti. Ja meil on siin ka selline päris uhke altarimaal, mis on originaalmaal ja koosneb kahest osast. All siis Kristus hauas ja üleval siis Kristus võidulipuga, Kristus võit ja Kristus Viktor. Nii et see on esimene asi, mis siis kuhu inimene omad silmad pöörab. Ja kui ta peaks tal niimoodi minema, ta peab siit maailmast ära minema. Siis meie suur osa meie matustest toimub läbi kiriku siin Räpinas ja kui me vaatame ukse poole, siis sealt paistab vesi, kergitatud Võhandu jõgi. Nii et sümbol on päris vägev, kui uksed lahti lähevad ja inimene läheb. Kõik need vanad lood, et sõidad paadiga kuhugi ja Jumal teab, mis sind seal ees ootab. Kristlased arvavad vahel, et nad teavad täpselt, mis neid ees ootab, aga me usume ja loodame, et läheb nii, nagu pühakiri ütleb. Ja siin kirikus on üldse selliseid huvitavaid asju, mis võib-olla esimesel silmapilgul jälle ei torka silma. Kui me vaatame kas või seda kantslit, siis ma olen vahel inimestelt küsinud, et mida te siin näete. Mõni on siis ikkagi ära ka näinud, et see meenutab ikkagi vägisi karikat. Just nagu armulaua karikat ja on selles mõttes ka väga originaalne, kui mõelda paljudele teistele kirikutele. Ja selles mõttes see on väga luter. Kõik tuleb läbi Jumala sõna. Kantslist ütleb ju vaimulik oma jutlust. Ja sõnas on koos kõik sakramendid ja üldse kõik hea and, mida kirik anda saab. Ja selles mõttes need inimesed, kes kunagi seda kirikut planeerisid ja ehitasid, olid igal juhul teoloogiliselt vägagi pädevad, et midagi juhuslikku ei ole tehtud. Nii et ka kantsel on meil selline silmapaistev. Põnev on meil ka see ristimiskivi, et meie kirik on üks neid olnud, kus ristimiskivi on alles. Ja seda on ka läbi aegade kogu aeg kasutatud. Sinna peale muidugi asetatakse ristimisvaagen. Ja meil on alles ka see vana ristimisvaagen, mis kingiti siis kirikule mõisniku poolt, kui see kirik pühitseti aastal 1785. Meie kirik on pühendatud peaingel Miikalile,
aga arvatakse, et see pühitsemistalitus oli siis esimese adventi paiku. Ja selle lugu on ka päris hea. Just nimelt siin ristimiskivile see vana ristimisvaagen, mida me praegu ei kasuta, on olnud selline kingitus. Noh, kirikus on palju asju kingitud, isegi need kroonlühtrid on kingitused. Kõik on ju toimunud läbi annetuste. Aga see lugu on selles mõttes jälle puudutab nagu meie maa ja rahva ja kiriku lugu. Kui 19. sajandil väga paljud läksid üle õige usku ja ka siin paigas, lootuses siis kas saada maad või noh, küllap oli ka vaimseid otsinguid, asjad ei ole kunagi üheselt määratlevad ja väga lihtsad. Ja kui noh, mõne aja pärast, nii nagu ikka suure naabriga, kes asub vee taga, tuleb veidi pettuda, et kõik on jälle siiski hoopis teine, otsustasid nad tagasi tulla. Ja siis nad kinkisid selle ristimiskivi. Ja noh, ega ei oskagi nüüd öelda, on see nüüd nagu patukahetsuse meeleparanduse väljendus luterlaste poolt vaadatuna või suur rõõm, et sai tulema tuldud. Seda ka ei oska ütelda. Igal juhul niimoodi on ta siia tekkinud ja nii on ta olnud kasutusel ka meil kogu aeg. Ja kui veel kiriku sellistest objektidest rääkida, siis on ka meil väga korralik orel. Terkmani orel, üks Eestis omal ajal päris omapärane orelimeister, kelle kvaliteet oli üsna kõikuv. Ja orelimängijad ütlevad, et räpina orel on võib-olla kõige paremini õnnestunud pill sellel meistril Eestis. Ei oska seda ise innata, aga igatahes hea orel on ta küll. Me oleme suutnud seda ka korras hoida ja kogu aeg hooldame. Tänagi on siin üks kontsert näiteks kirikus ja seal on võimalik ka sellist nõudlikumat repertuaari mängida. Nii et me oleme ise oma oreli üle tõesti väga uhked ja rõõmsad, et me saame seda kasutada. No nüüd ma jõudsin juba mingite asjadeni, mis ei ole enam asjad, vaid on veel rohkem inimestega seotud. Eks asjad tulevad ka inimeste kaudu, muud võimalust vist pole. Ja rääkida nüüd mõne sõnaga meie koguduses, siis on tegemist, nagu ma juba ütlesin, sellise Võruma kihelkonna kogudusega, mis oma arvnäitajate poolest veel peab vastu. Ja on Eesti mõistes suhteliselt suur, kui Eestis midagi suureks saab nimetada ja kasutada üldse sõna palju, siis vähemasti meil veel inimesi jagub. Ja see tähendab ka seda, et meie kogudusel on sellised põhifunktsioonid täidetud, et on olemas oma lastetöö, noortetöö, koor ja nii edasi, kõik see, mida me kujutame ette niimoodi klassikalises mõttes kiriku ja koguduse juurde kuuluvana. Aga Räpina kogudusel on veel üks töölõik, mida tegelikult ei ole ühelgi Eesti kogudusel ja see on seotud sellega, et Räpina kirikule kogudusele kuulub ainus hooldekodu, mis on koguduse omand ja mille tööd juhibki koguduse juhatuse tegevus ja otsused ja nii edasi. Ja selles hooldekodus on meil nii keskelt läbi 35-36 inimest, seal see arv natukene kõigub aru saadavalt, aga nii ta on ja seda hooldekodu siis me oleme juba pidanud 27 aastat. Ja selle pidamine algas nii, nagu praegu ei oleks absoluutselt enam võimalik, mitte mingil juhul, see lõppeks väga halvasti algatajale, aga tollal 90-ndatel oli elu ju rahutu ja põnev, kõik oli võimalik või peaaegu kõik. Ja nimelt siin ühel inimesel põles kodu maha. No midagi on vaja teha taga. Ja siis muidugi võib palvetada tema eest ja seda me kindlasti ka kogudus tegi, aga veel vingem on, kui veel võib midagi teha. Ja siis otsustati, et vana leerimaja tuleks ju kuidagi korda teha, remontida, lasta siis olla seal ühes toas. Isegi vabatahtlikud käisid aitamas neid ja niimoodi hooldekodu algaski. Ja see on kestnud selles mõttes, kuni tänase päevani, et kogu aeg on pidanud tegema seda paremaks, nõuetele kohasemaks, ühe lõputu remontimisega. Ja ainus hämmastav asi ongi see, et ta on ikkagi veel elus, sest enamasti selliseid diakoonilisi projekte meil ei ole kirikus just väga hästi õnnestunud, nad on mingi aeg
ja siis lõpetanud, aga meie oleme nagu jõudnud seda pidada. Nii et see on üks osa meie koguduse töölõigust. Ja kui selle koguduse kohta veel midagi öelda, siis ma olen ise siin olnud nüüd 23 aastat olen selle koguduse õpetaja. Nii et selle terve siis selle sajandi esimesed kümnendid, mis meil on olnud, olen ma siin Räpinas olnud. Ja siin on üsna palju vabatahtlikke töötegijaid. Noh, näiteks meil on selline vana kiriku vanemate institutsioon, see tähendab 12 meest, kes siis valmistavad kiriku erinevateks ülesanneteks ette. Ja nemad on siis oma graafiku korra järgi vabatahtlikena, siis teenimas kaasa igal jumalateenistusel, matusel või mingil muul asjal, mis siin kirikus ka toimub. Nii et selline vabatahtlik hulk on meil ka päris muljet avaldav. Ja teine asi on see, et meil on meeste hulk. Nii et meil juhtub seda, et nädalasisestel teenistustel on enamik mehed. Ja pühapäeval võib vahel olla asi pooleks, mis on olnud ka üsna üllatav, nagu me teame, kipub kirikus või enamasti olema valdavalt teisiti. Ja see on olnud läbi aegade kuidagi märkimisväärne selline meeste aktiivsus siin paigas. Ja nagu ikka nende asjade puhul on päris võimatu öelda, millest see tuleb. See ei ole kindlasti ühegi õpetaja, teine ainult. Aga kuidagi on siin nii kujunenud, et on olnud sellist meiste tööväge kõige paremas mõttes alati koguduse juures olemas. Ja kui nüüd üldse selle koguduse kohta veel midagi öelda, siis me asume ju ääretult ilusas paigas. Et noh, see on see üsna unikaalne ansambel, mille moodustab siin see kirik. Seal pool paberivabriku, ma siin vasakule poole näitan siit altari eest. Siis väga võimas mõisa park, mis on seotud aianduskooliga. Nii et mina isiklikult ei julge ühtegi lille altarile või kuhugi esitada, sest noh, ma pole professionaal, nagu nii erinevad koolkonnad võistlevad, kuidas õige on. Ja järelikult oleks väga mõtetu, kui sa püüad siin nagu midagi veel omalt poolt panustada. Ja noh, see know-how on siin suur. Ja noh, see jõgi, eks ole, seal pool paremal on meil üle jõega näha meie vanapastoraat, kus praegu siis renoveerimistööd käivad ja kus ka praegu on koguduse kantselei ja sellised pühapäevakooli ruum ja muu taoline. Ja see kõik on nagu selline omamoodi huvitav ansambel ja minu, noh, päris unikaalne niimoodi Eestis sellist keskust. Ma arvan, ei ole just teistel linnadel eriti nagu juurde pakkuda. Nii et seegi on võib-olla see, mis meie kirikut paratamatult mõjutab, et me oleme tõepoolest kirikesed küla sõna otseses mõttes. Ja iga üks, kes natukenegi kiriku lugu teab, piisab paarist kolmest kilomeetris, eriti autostumise ajal on peaaegu võimatu sinna kohale jõuda, sest see on noh, piisavalt kaugel. Aga kui sa oled keskusest väljas, aga keskuses sees on hoopis teine lugu, siis kuidagi jõuab paremini inimene kohale. Ja niimoodi me siin siis elame ja püüame siis Jumala sõna kuulutada. Ja kirik ise on selline sõnakuulutus ja võimas sümbol ju paratamatult. Ja nagu vist peaaegu kõikides pühakodades Eestis, eks meiegi püüame siin olukorda paremaks teha aegalt, toimuvad mingid remonttegevused, praegugi on üks käsil ja nii edasi, aga see kuulub juba selle kiriku elu juurde ja noh, ega ei näegi sellel vist lõppu. Igal juhul me oleme väga tänulikud Jumalale, et me sellises pühakojas võime käia. Ja loodame siis, et see sõnum, mida me siit kuulutame, noh, annab inimestele jõudu ja tuge, noh, praegu mitte just kõige lihtsamal ajal, kus inimesed lähevad närvi peaaegu kõige peale, unustades ära, mille peale just, aga seda rohkem närvi minnakse ja kus meil on vahel raskusi üksteisega kokku saamiseks. Ja ma arvan, et siin on nagu kirikul praegu üks võimalus püüda selle poole, et inimesed kokku saaksid. Ja siin on nagu ainult minu silmis kaks võimalust.
kui inimene ei kohta kirikut eeskät kui moraali jutlustajat, noh, stiilis, et ära ikkagi varasta jätkuvasti ja oi ei varastanudki, küll sa oled tubli, vaid kui ta kuuleb midagi, mida ta kusagil mujal ei kuule. Midagi, mis sunnib teda kõigepealt vaatama ise endasse selles mõttes, et kes ma üldse sihuke olen ja mida ma tegelikult tahan ja mida ma loodan ja miks asjad vahel õnnestuvad, vahel mitte, kuigi soovin ja püüan. Ühesõnaga mingeid selliseid asju võiks inimene siin kogeda ja siis ka Jumala ette kanda selle, mida ta teada tahaks ja mida ta igatseb ja millest unistab. Ma arvan, et see on praegu selline funksioon, mida kirik ainsana saaks täita ja loodame, et me siis saame sellega ka siin Räpinas hakkama. Nagu me siiani, noh, ei oska ju ise ütelda, kui hästi või halvasti, aga vähemasti ma usun, et me oleme kogudusena püüelnud selle poole.